Listen. He estado viviendo 2 años en este departamento y siempre he sido respetuoso. Hoy día es mi última noche y si pueden oír, durante 2 años estuve sufriendo con los ronquidos que estaban al lado. ¿Te acuerdas? ¿Se escucha? No sé si se alcanza a escuchar en el video. Pero hoy día, como último día, esto me las van a pagar. Eso. Y funcionó. Ya no está roncando.